Ahojte. Máme nové video. Ideme hádať názvy muzikálov podľa pesničiek. Jari? Áno. To je Mamma Mia. Toto. Abba. Je to Abba. A je to Mamma Mia. Mamma Mia. Mamma Mia. Mamma Mia. To neplatí, keď to neurobíš. Mamma Mia. Mamma Mia. Vyhrali sme? Barbie? Woohoo! Ty kokos, som nejaký vyhrotený dneska. Lebo som pozeral som Oscarov, takže viem, že to je Barbie a Ken. Však, ale to je Barbie. Ja to som radšej vytiesnil ze svojej hlavy túto písničku. Aj to niekto vedel toto? Sme tu správne, prosím ťa? Doesn't seem to matter what I do. Pretože on miluje tento. I'm always number two. Aha, no ja som nevidela Barbie. Som to videl. A to je dobrý film. No one knows how hard I try, oh why. Ja milujem ten film. To je oné, ja viem. To je Marika Gombitová, no ale v jakom filme to bolo? O, šaví, utkáme z jahodovej peny. Pinka to ví. O, šaty, utkáme z jahodovej peny. O, šaty, vyberte na princeznu. O, šaty, tkané z jahodovej peny. Neberte nám princeznu, dobre. Soul sisters, to je... Nájdeš. Kiči, kiči, jaja, a je to Moulin Rouge. Moulin Rouge? Moulin Rouge. Vole bukuše avec moi, c'est toi. Oui. Oui. Je to Moulin Rouge. Je to Moulin Rouge? Počkej, ne, to je Moulin Rouge. No, já vím, tak my jsme úplně ignoranti totální. Tak, Moulin Rouge. Greatest Showman? To je Frozen. Ladové královstvo. Ale prebač, můžeš ty ťuknout, je to Frozen. Počkej, no, tak hovor už. Však Frozen. No. Frozen. Nie? Áno. Toto ja som v živote nevidela, takže... Elsa... Ladové kráľovstvo. Let it go. Elsa... Ladové kráľovstvo. Ja mám doma dieťa. Toto ma minulo. Najednou... To máte tak po česky? To nemáte tam. To tak máme. Let it go! Smakadl... Pán, si môj pán je moho... Noc na Karlštejne? Ne! Není Maria z West Side Story? Eliška Zemlejna. Princezna Zemlejna. To fakt nevieš? Dobre, tak ani ja neviem teda. Čerty, nešiel žerty. Ne. Dar přízně tvé si můj pán. Noc na Karlštejne. V noci. Chovy. Mesiac. V noci. Ježiš Kristus, ne? Však on je môj pán, ja neviem. Pána Maria Magdalena? Bílá pani, na hrade. Bílá pani. Z čího ruky Edvard? Drákula? Quasimodo. Jo, do prdele, ja som si to řekl špatne. Quasimodo. Je to Quasimodo, ne? Drákula. Levý král. Silvendia, šababe! Šibaba, šibu, levý král. Madagaskar. Levý král. Ženia! Levý král. Levý král. Lion King. Levý král. To je v porně? Ale... Lion King! Simba. Hlavní roli. Levý král. Himiaba, himiababa. Lipováliška. Na skle malované. Ja som nič nepočula. Bohom buď, lipováliška. Ale název toho. Volá sa to, čo som sa po horách nachodil. Na skle malované. Mario Chimaro. Facundo, to je to s Facundem. Stopro. Jaký si... Bohom buď. Bohom buď. Krokodil Dandy. Lipováliška. No však do čelomansky. Na skle malované. Veď toto, no, ne, táto, fontána pre Zuzanu. Fontána pre Zuzanu. Ja som vyhrala.
Fontána pre Zuzanu, nechýba mi tretí. Miroš Birka, ale nevím, kdo to je. Vašo Patejdl. Pozri a uzletí. Fontána pre Zuzanu. Jaj. Fontána pre Zuzanu. Fontána pre Zuzanu? Fontána pre Zuzanu. Uhádli jsme, to se berie. Fontána pre Zuzanu. Ještě máte něco, prosím? High School Musical. High School Musical, ten, jak se jmenuje? Zac Efron. Zac Efron tam jede s tím basketbalistickým míčem. High School Musical, ne? Wow. To jsem neviděla, lebo jsem trénovala. To je jediná písnička, kterou znám, protože jsem na to filil s kámošem a po 8 letech. Vysměli. To je Dancing. Horučka sobotnější noci. Dancing Queen. Policie v akci. Nebo tak nějak se jmenuje, ne? Akože já vím, co to je, ale... Veď to poznáme. No, tak to nikdo nehovorí, že nie. Já nevím, co to je. Nič. Ale to nie je pomáda. Nie. Je to pomáda? Ano. Fakt? Grease. Pomáda. Pomáda? Pomáda. To je pomáda? Pomáda. Ja. Ale teraz neviem, že koľkatka to bola. Je to bol Shrek, ale či jednotka, dvojka, trojka? Shrek. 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 Ja, áno, vlastne Shrek. Snowboardiaci. Shrek. Přátelé, nebo... Tupatá patrola. Za plotem. Z centrály Let's Dance. Natália Glosiková. A Jan Tribula. Televízia Markíza. Strašně páčí slovenský preklad této písně, von to dám. Že si to zpěvali, když jsme chodili ráno z diskotéky s chalami. Dobre. Jakže z diskotéky, že to ještě neexistovalo vtedy? Existovali diskotéky, predstav si v mojom, keď bol vyradený parostroj v tom storočí, tak vtedy existovali diskotéky. Chodili tam na tamtami a na kontrabas. To bol vtedy drum and bass. Nie som až taký starý. Dovidenia.